Алдымызда екі көлік, екеуі де неміс көліктері. Біреуі Mercedes AMG GLS 63, біреуі X70. Жаңа екі көліктің арасында таңдай алмаған жүрсеңіздер, мен примерно жаңа жобалай көрсеңіздер болады. Екеуі де қолтанып тұр. Америка Құрама Штаттарынан келген. Antitanks 21'lik размерде тұр. Екеуі де 5 пробега, новый модель. Мынанка спортивный баллон тұр. 23 размер. Mercedes V8 B-Turbo. Барлығы пакетте жүрмеген. Осындай көліктерді тапсырыс берсеңіздер болады. Енді бұл көліктер туралы қазір менде толық ақпарат болмай тұр, өйткені біз басқа көлікке видео түсіруге келген едік. Бұл Америкадан, Құрама Штаттарынан келген. Біз мынау сары несінен білеміз, жаңа светтерінен, жәндегіден осындай көліктерді тапсырыс бере аласыздар. Нөмірді қалдырып кетем, таңдау өздеріңізде. Енді мына жерде қазір қасымызда Porsche Macan тұр. Macan қарасаңыздар болады, формасы Macan. Енді бізде Кореядан тапсырыс беретін болсаңыздар, тура Genesis GV70 деген көлік бар. Тура осы Macan-ның копиясы, арзан түрі және замыған түрі. Мына жақта біздің баянға съемка болып жатыр.